Sige dito si Aura el mga City Joint Security Control Center o CJSCC del PNP, AFP y COMELEC en preparación para el venidero eleksyon na Mayo 8 este año. Asigun pa con el oficial encargado del Zamboanga City Police Office, Police Superintendent Luisito Magnaye. Diferente senaryo el prepara sila, como el na atake del mga rebelde grupo que nuway pa ni historia del ciudad ya sucede durante la eleksyon y el posible legada del mal tiempo. We are already accounting yung mga assets na pwede natin magamit, lalong-lalo na yung gagamitin pagdadala ng mga voting counting machines sa mga different polling precincts and polling centers or polling stations. Ya ordena asigun el COMELEC que esta el seguridad del ciudad desde el llegada del voting counting machines o VCM, quien esperanza llega na primera semana del Mayo hasta acaba el votasyon na Mayo 8 hasta puede man transmit con el mga resulta del eleksyon. After ng elections, yung siguro na yung paghahandang ginagawa natin eh, masiguro natin na hindi maantala o matitigil o masasabotahe yung prosesong gagawin natin sa araw ng election. 30 metro kada presinto el debe distancia del otoridad desde presinto que visible asigun kanila el andanza del votasyon del mga botante. Tiene asigun mga mandato para pone también con el mga assistance desk para en caso necesita di ila ayuda. Ahora puro implementación del COMELEC gun ban el cosa prioridad del di aton otoridad este tiempo. Siendo manada pa siyempre ang mga persona el ta puede kuhita karga armas sin permiso durante este tiempo del gun ban. Posible el llegaya asigun desde Police Regional Office 9 el di ilang mga augmentation personnels na fin del semana del mes de abril. Grande aseguramiento del autoridad que no hay asigun cosa sucede malo durante la eleksyon na syudad, pero hindi siyempre sila taman konfiansa por causa posible tali el mga rebelde el asegulo kanaton. Albert Luna, Dateline, Zamboanga.